Ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv Seattle naaiv, naaiv ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh longx gauh lorqc, longx yaac gauh. Mbuo taux naaiv daaih liuz ih hnoi duqv mingh caux jienv ninh mbuo butv zaangc Tin-Hungh. Nyei gorx mbuo bieqc aqv. Laengz zingh nyei gorx lorqc dorh jienv yie daaih. Gorngv nyei gorx mv daaih naaiv yie mv duqv taux naaiv loh, laengz zingh. Bieqc naaiv gu'nyuoz horngc daaih. Haiz longx nyei saah? Lauh mv baac longx nyei duqv buangh doic oc. Hnoi longx nyei buangh doic. Longx saah? Longx haaix, lauh mv baac Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Fingx haaix nyungc? Mbuo nyei Saeng-Fuqv. O, Saeng-Fuqv fingx haaix nyungc? Fingx Bungx. Fingx Bungx. O. Maaih hneiv duqv buangh lorqc, laengz zingh, laengz zingh. Liuz daaih aqv. Haiz longx saah? Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh saah? O, yie wuov Saeng-Buatc. Yie dongh wuov junc haic dauh. Nzueic maaih fuqv, maaih fuqv. Jiex deix kangv. Ok, ok, laengz zingh. Mbuo taux naaiv daaih loh, taux naaiv daaih buatc ninh mbuo longx aqv, longx saah. Mienh camv nyei gorngv nzengc. Daaih heuc gorx se jienv. Mbuo hnoi jiex hnoi, hnoi jiex muonz, mbuo ih ndorm duqv taux Tin-Hungh nyei biauv daaih fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh camv. Yaac wuov laengz zingh mbuo buatc maaih mbuo nyei hnamv nyei muoz-doic yiem Mose daaih, wuov Saeng-Fuqv. Yie domh mienh mbuox lorqc, yie daaih gorngv Sux. Laengz zingh oc. A'hneiv mbuo daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Cuotv liuz naaic mbuo maaih haaix dauh gaengh daaih jiex? Maaih oc, mbuo laengz zingh. Mv baac a'hneiv haic duqv buatc Saeng-Waanc Youz norm deix aqv. Mbuo ih norm mbuo a'hneiv haic duqv buatc Saeng-Waanc Youz. Mbuo daaih caux jienv mbuo ceng Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Saeng-Waanc Youz. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv longx haic. Ziouv bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv, yie mbuo cingx daaih haih maaih ih norm hnoi daaih taux naaiv Ziouv nyei biauv ih ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, tengx jienv mbuo dauh dauh mienh maaih qaqv, maaih jouh qaqv ceng Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv, maaih sing-qiex nqaang nyei taux Ziouv nyei nza'hmien buoqc zaangc Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc mbuo koi daaih zoux leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mienh muoz yietc zungv baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh. Orv hnoi yie mbuo dongh mingh Canada nyei mienh yaac maaih baengh orn nyei mingh, yaac maaih baengh orn nyei nzuonx taux biauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Dongh maaih mbuo nyei dorc maa gux dongh wuov haih orn hnyouv nyei wuov deix wuov mingh tengx orn hnyouv, mingh taan Tin-Hungh nyei hnamv. Mv baac yie ganh yie haih mingh tengx nyanc, yie mbuo nyanc duqv kuv gorngv maaih hnaangx kuv haic, yiem longx haic oc. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv oc, souv jiez sin juangc jienv baaux nzung oc. Singx doz doz Tin-Hungh nyei doz njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv oc. sienx fim nyei m'normh lingh haih zanc-zanc oix muangx Ging-Sou nyei waac zorc mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc. Nqaapv jienv fangx naaiv, yie mbuo doic lorqc fu'jueiv zinh ndaangc yiem naaiv Seattle yie caux ninh daaih benx muoz-doic lorqc. Baac lauh daaih zungv zieqv mv duqv aqv. Meih gorngv deix waac jienv. Laengz zingh gorn hneiv gorngv, yie mbuo zinh ndaangc juangc naaiv Seattle yiem naaic, yiem gorn ninh mbuo ganh lorz duqv siang-dorngx, ninh mbuo cuotv njiec ndiev Moses mingh liuz, mv duqv aqv, norm hnyangx-daauh mingh mv bei mv jangx aqv, mv baac lauh nor gengh zengv lauh haic loh naaiv. 83. O, 83 naaic mingh ninh mbuo suiv mienh mv duqv buatc nzunc mv bei, daaih yietc nzunc mv buatc mv bei, cuotv dongh mv nzunc buatc hnangv mv bei, laengz zingh haic lorqc. Dongh naaic daaih daaih mv buatc loh taux ih zanc daaih. Yie nor ih zanc yie yaac benx mienh ong-ndoqc meih loh, mv maaih auv, daaih nduqc dauh mienh hnangv yaac butv baengc duqv i hnyangx aqv, daaih maiv haih longx, janx paaix naaiv paaix wuov nyei, kouv nyei lorqc. Nduov wuov sueih Tin-Hungh dorh hnangv, mbuo ganh nyei maengc nor daaih haih aqc duqv nyei. Laengz zingh gorngv duqv buatc. Duqv naaiv maaih ziangh hoc daaih nziaauc deix oc. Yie nduov wuov gueix fin lorqc. Nduov wuov ih zanc naaiv wuov sux mbuo daaih taux naaiv daaih yie daaih caux ninh gorngv waac lauh haic mv buatc aqv. Duqv buangh loh nyei naaic weiv. Dorh jienv wuov jaax-jaa ninh mbuo ndeic oc, liuz haiz ca'baeqv korv yie, yie mv haih mingh oc. Gaav daaih ih hnoi daaih buangh meih, yie ih hnoi aengx daaih domh nauz jaax ninh mbuo ndeic nyei jaax yiem nyei dorn wuov zoux jaax njiec wuov. Naaiv yie la'kuqv mbuox, loz, lauh haic mv buatc aqv. Mv daaih yie buatc jiex la'kuqv nyei. Yie domh nauz, yie domh nauz. Domh nauz? Lauh, lauh, mv baac ninh mv baac daaih nyei. Yie daaih caux seix waac nyei mingh. Nzorng nyei, wuov jiez sin deix mv duqv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv buangh aqv. Laengz zingh. A'hneiv gauh lorqc, a'hneiv gauh duqv buangh. Longx hnyouv. Naaiv wuov daaih fin oc, daaih fin oc, daaih fin fin-saeng. Ih hnoi yie mbuo aengx duqv buangh ninh mbuo taux naaiv daaih caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix duqv buangh ninh mbuo, buangh joux. Hnyouv duqv buangh oc. Meih nyei mbuo ganh mbuo doic lauh deix, mv duqv maaih jangx jiu tong. Ih hnoi duqv buangh yiem naaiv leiz-baaix dorngh gengh longx haic. Ziouc Tin-Hungh yietc jauv youz, mingh haaix yaac baengh orn nyei mingh. Laengz zingh camv nyei, maaih gong zoux camv gau, maaih wuov la'nyauv gauh lorqc, cingx mingh gong daaih hoic jienv mingh gouv gau. Mienh maaih ziex diuc jauv yaac zoux cingx mingh gong, laengz zingh Tin-Hungh bun qaqv bun zeix mingh. Tov Tin-Hungh aengx zoix ceix fuqv ceix baengh orn ceix cong-mengh camv-camv nyei bun ninh aengx zoux jienv mingh. Tov wuov Tin-Hungh zoux taux ceix mingh gong. Laengz zingh, laengz zingh. Gorngv deix waac jienv. Gorngv deix waac jienv. Longx duqv waac gorngv niaa. Laengz zingh haic. Wuov, mbuo zinh ndaangc mbuo jorpc jienv naaiv, mbuo ndaangc daaih daaih norm dorngx yiem, mv zeiz laengc nyei. Mbuo nzuonx daaih buangh doqc, duqv buangh deix naaiv, duqv yie naaiv doix mienh gorngv waac nziaauc naaiv dingh naaiv, baengh orn nyei jiex hnoi oc. Lomh nzoih gox lungh ndiev mv duqv haaix zanc, haaix dauh mbiorqc nzangc yaac mv hiuv. mv baac Tin-Hungh caux jienv mbuo dauh dongh yiem jienv daaih oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Naaiv nyei gorx Zaangh Sinx lauh haic, mv baac naaiv ih hnoi duqv taux naaiv daaih duqv buang mingh. Gorngv yie joux waac jienv. Lauh haic mv buangh nyei. Meih gorngv deix waac jienv. Yie norm nduqc maiv haih gorngv waac. Laengz zingh aqv. Ih hnoi yie mbuo duqv daaih naaiv daaih zoux leiz-baaix.